Magiribahan na naman kita mga tugang. Sa laog ni nagkapirang minuto ni pagpapararom kan sa tuyang paggamit kan namumutantang tataramon. Lugod, gabus ka muna sa marahay na kamugtakan sa liwat inipo si Vic Nierva daing untok na minaalok na magbikol kita. Sa panibagong episode na inikan sa tuyang programa, mabalik kita sa tataramon na Bikol asin kun paano ini susuraton. Itutoktaan sa tuyang mga paghiling sa yaman kan tataramon ta, kan paghamantanin mga tataramon bilang simbolo nin mga bagay-bagay sa paligid, mga ngaran, termino asin iba pa. Sa paglaog kan Departamento kan Edukasyon sa paggamit nin mga regional na tataramon, huli sa pag-utob kan Mother Tongue-Based Multilingual Education or MTBMLE, ang saro sa nangungurog na problema na inatubang kan mga eskwela asin magin mga paratukdo, iyo ang mga tataramon na magkapareho ang baybay, alagad iba ang pagbasa. Igwang magkaibaan doon, may mga tataramon man na igwaning impit. Halimbawa kaini, ang basa asin basa, sako asin sako, sulong asin sulong, ako o ako. Igwa panganing saro sa naman na tataramon parehong panlapi, alagad iba ang doon kun kaya magkalain ang kahulugan. Halimbawa kaini ang babasahon sa kababasahon. Sa panahon ay tinutukdo ang Bikol sa mga inot na grado nin pag-adal, kulang ng God and context clues. Kun kaya nailaog na sa competencies sa elementarya ang paggamit din mga diacritical marks o inaapod sa Bikol ngunyan na mga panduon. Kun kaya sa episode na ini, gamiton tanggiya ang baagong manual kan DepEd sa paggamit nin mga diacritical marks sa Bikol. Ang nangungurog na susugan kan giyang ini, iyo ang Guide to Bikol Orthography na ginamit na naman sa satuyang programa. Ang mga tandang panduon sa Bikol, ilinalag sa itaas o baago kan patanog, tanganing ipahiling kung paano sasayudon ang tataramon. Pwedeng gamiton o dai ang tandang panduon. Alagad nakakatabang ini na masayod nin tama ang tataramon sa kamasabutan ang tamang kahulugan ka ini. Sa Bikol, minagamit kita nin apat na panduon, ang pahilig, paiwa, pakupya asin ang kurit. Inutong ta sa episode na ini ang pahilig. Ginagamit ang pahilig sa duwang paagi. Inot ang marikas na gamit, nagtataunin marikas na pagsambit kan tataramon. Pirmi ining nasa huring silaba. Halimbawa ang mga tataramon na iyo, balos, gabos, garo, masapog, mahamis, asalon. Kung mapapansin, marikas ang pagsambit sa mga tataramon na ini. Ang ikaduwang gamit kang tanda na pahilig, iyo ang maluyang gamit na nagpapabagal sa pagsambit sa tataramon. Makukuay ini sa mga silaba. Puwera sa inot asin sa hurihan. Halimbawa kainian, sa aga, kadakol, mamuraway, magayunon, o pakiulay. Iguanin default ang accent mark sa Bikol. Susog sa ginagamit ang guide. Subuot, kung anduon yaon sa inot na silaba, dahil na iyan gagamitan nin accent marks. Halimbawa itong mga adjectives na nasambit na subago, arog kan masapog, mahamis, pati naan marikas, na ang tandang panduon na pahilig yaon sa hurihan na silaba. Kung sinda magiging verbs, arog kan masapog, mahamis, marikas, dai na sinda gagamitan nin mga tandang panduon. Taano ta importante ang tandang panduon? Naglilinaw kaya ini kung paano babasahon asin kung anuman ang God na ang kahulugan kan sarong tataramon, urug na sa Bikol na igwanin mga tataramon na may kaagid na baybay, alagad ibaman ang mga sambit. Magkaiba ng God ang mahamis na sa mahamis pa sana. Sa sunod na episode ta mga tugang, tukaron taman ang sunod na tandang panduon na paiwa, asin kun anuman ang karahayan na daranya sa satuyang tataramon. Sa liwat po, para sa sendong mga hapot, suwestyon asin anuman na sa hiling nindo orog pang ikakarahay kan sa tuyang programa, mag-email sana sa magbikolkita@gmail.com. Maghirilingan po kita liwat nurong simana. Diyos mabalos po sa indo gabos, ako po si Vic Nierva, nagsasabing padangatuntaan sa tuyang tataramon kaya magbikol kita.